Wit Gele Kruis ta existi ya caba pa 65 aña y tin e meta pa duna e yudansa na cas na e pashentnan, clientenan y ta di diferente edad y ta conoci pa su wijkzorg cu e zustersnan cu ta bay haci e baña hende na cas of yuda nan den e cas y tambe nan tin un tipo di yudansa cu ta haci tambe licht huishoudelijk werk, esey segun nan ta e peticion cu nan ta haya. Tambe tin e parti di muchanan cu ta wordo toch gescreen desde cu nan nace, anto esey ta e cuido di, bo ta bisa, prome cu ya caba e cu mucha nace, dus durante embaraso, pero ya te cu 4 aña y unda cu e mucha ta wordo gescreend cada tanto tempo y asina tambe por wak si tin un desaroyo cu no ta un desaroyo saludabel, cu e mucha ora por wordo tambe referi na un otro instancia y si ta ok, nan ta e ta bay den un sistema tambe di EKD, dus di e screening tambe cu tin, bo ta bisa, den pais Aruba. Y bo tin tambe e parti unda cu ta duna e opvoedingsondersteuning na tienermoeders, tambe ta un grupo tambe cu ta haya atencion di nan, y e afdeling tambe di POH, cu ta e praktijkondersteuners, cu tambe ta duna e yudansa na e pashentnan ora cu nan ta bay serca dokter di cas pa fortifica e cuido di prome linea. Tin tambe locual cu awor introduci ultimo, cu ta e dienstnan cu ta hiba personanan den auto pa bay haci dialyse of pa otro controlnan y, bo ta bisa, un toch un cuido varia y cu ta requeri tambe cu bo tin personanan cualifica, y locual cu nos por a tuma nota, tin personanan cualifica. Señor Rose a duna informacion hunto cu henter e personal y e diferente departamentonan di Wit Gele Kruis y nos por haya un bon bista di kico ta come bebe den Wit Gele Kruis y tin cu bisa cu mi mes a experiencia Wit Gele Kruis di cerca, cu nan ta duna e cuido na un forma adecua y cu pashentnan ta hopi contento, cu esey mi mes a experiencia di cerca, y cu ta hopi agradecido cu trabou cu nan ta haci. Naturalmente nos como ministerio tin cu keda stimula y fortifica, sostene tambe e trabou cu e Wit Gele Kruis ta haci nos comunidad. Dus mi ta desea nan hopi exito cu e trabou y nos ta keda den contacto pasobra tin puntonan cu nos lo mester traha hunto y pa haci tambe fortifica e cuido di nos personanan den hogar. Bo ta haya tambe pa loke ta trata e mantelzorg tambe cu nos mester amplia. Dus mi ta kere tin hopi puntonan cu nos lo por traha hunto, no solamente cu nan, cu nos directie, pero tambe cu e otro departamentonan tambe cu ta cay bou mi encargo, cu ta zorg pa asina nos por mehora tambe e calidad di bida y e calidad di cuido di nos ciudadanonan.